Malamig ba? Okay, guys. Another content, another day. Silipin natin ang labas. Tingnan nyo guys ha. Gaano kaganda ang pag nag-snow dito. See the look. Diba? Esto es lo que tú querías. Yo soy fino, esto es top de Snow kaganda. galería. Yeah, explore natin ang paligid. Una porquería. Yo un campeón, Rocky Marciano, Rocky Balboa. Malamig. Tengo la ruta. Malamig. Ganda ako ng-jacket. Challenge this. Challenge this. Malamig pala. Tignan nyo guys, grabe naman yun, no? Ah, alam ko na. Ang nangyari, autumn snow. Autumn snow ang nangyari. Kasi mayroon pang red leaves. Tapos, nag-snow na. Kasi napakaaga ng snow na bagsak eh. Not sure kung dire-diretso na siya